oluyimba lwe bayita tingamalo anyonga matinye bitumungoyo pieso majalo mutie chwinya inke pirangoya mi bedu kumeni shanu benegi pirangoya mi kwa kumeni Yesu topiwa karuande wa beda gonya yo dongana bewere ni kumatia gonya yo abitingo nyinge malu abidodu nyinge malu abingo nyinge malu yo kamusinze kubanga yamanye byange kamutende kubanga yabisobola tinga malu angayandanda angayuma kwe angayandanda yo bini wingomzo mesendramana no wekwa luktok Yesu sima byokola Yesu sima byokola amanya yenze Judith Amito ndi muyimbi wa gospel okuvira Dalemibi district West Nile.